Tamiya esithi a steel thatha ke sibeka phakhe emphulaphula wevukale FM kwemizuzu 18 minutes kubetha phansi impi ka-8 o'clock siyakwezenzekayo kwisithili sikatshonyane ngolusuku lanamhlanje kanti ke sikumhlaba wase-Middleburg sisamkela ke umr Sinethemba Khweleta usuke phakhe kwi-Hope Harbour kodwa ke sithetha ke ngeprogram abanayo ke ngolusuku lanamhlanje Candlelight Vigil phakhe e-Middleburg sawuva banzi into yokuba ingaba ke iprogram yabo ke imi kanjani. Mr Khweleta tata masikubulise enkqubeni sikunike elithuba uzibulisele kumphulaphuli wevukana FM ngale mini namhlanje. Mandibulise sisi wami, ndibulise kuqala kuwe, ndibulise kubaphulaphuli gabalala izwe lonke ngegama lenkosi. Nkosi kakhulu. Sijonge kwiprogram eninayo namhlanje emveni kwesiganeko simasikizi guest yesehla ke kumhlaba wase-Middleburg. Kungakho sibuyisele nje ke umva Mr Khweleta ukujonga into yokuba senide nizawube ke nina le Candlelight Vision namhlanje kwenzeke ntoni? Sisi wami, uyawubona lo mbuzo lowo sowubuza kwifemeli uvele ubone into yokuba uyachukumisa. Awululanga. Into eyenzekileyo apha kunantsikwe kukhona igqiyazana usisi oye wadutyulwa kule veki kupheleyo on Saturday night dutyulela kwindawo yasenantsikwe yaseNoport. Sisi ke ngowalapha eMiddleburg uye wafumanisa into yoba udutyulwe enantsikweni eNoport. Ewe mama. Alright. Ndiyaqonda into yokubana beseniyile eniyi-Hope Harbour ukuyokuvela ekhayeni. Injani imeko ekhayeni emveni kwesiganeko? Imeko wena sisi wami kubuhlungu, ifemeli idandathekile. Sometimes xa ukunye nabantu abahlelwe yinto uye because asifuni ubaqhatha abantu kwinto yoba uvele uthi uyayiva laa ntlungu yabo. Kodwa ke ukubona nokusensa kuninzi nje badandathekile bophukile emoyeni ngenxa yokuba bebengalindelanga noko kungenzeka into yokumila kunje. Ingalindelanga nakubani na because ibuhlungu. Alikho ilizwi endinawulithetha ngaphandle kokuba ukubabona into yokuba bayazama uzomeleza kodwa ayamkeleki. Sithe xa singena thina yaphayana sinenantsika nje sincokola kunye nabo ibingathi bayaqala ukuncokola kunantsika usibalisela into yokuba kwenzeke ntoni. So kubuhlungu kwelaa khaya kakhulu, kubuhlungu kwelaa khaya wena sisi wami. Nithe qolo Mr Khweleta ngakumbi kuba-visible ebahlalini kwii-cases eziquka umcimbi ke we-GBV nokubulawa ke kwamanina looking ii-numbers ngakumbi nee-case enidila nazo ngakumbi ke zokubulawa kwamanina kumhlaba wase-Middleburg. Namhlanje ndifuna usikrobise ke kwiprogram yanamhlanje ingaba ke ukunikeza nje umfanekiso engqondweni kulindeleke into yokuba ime ngobani abayinxalenye yale program neenjongo zokuba nisingathele program. Namhlanje sisi wami kule program we managed uku-invite some of i-stakeholders esiye sisebenzisane nazo kwii-programs ezikumila kunye kwi-community yethu. Sifumene unantsika sithumele u-SAPS inantsika i-invitation and u-SAPS ke sibathumele bebabini because of le nto yenzeke eNoport eNorthern Cape. So sanento ethi into yoba sikwazi ujampa nalo walapha because of siye sisebenzisane naye kakhulu and kubalulekile into yoba babe visible kwi-community. Nalo waseNoport ke simbiza nje asimbizi ngento yokuba bazothetha ii-details zenantsikwa ze-case because of isaphane. Sorry, but sibabiza ngenxa yokuba it's yi-awareness lesiyenzayo bazobona nokudandatheka kwale femeli. So we managed to get aba-SAPS, sakwazi uku-invite uJustice, sakwazi uku-invite u-Correctional Service, sakwazi uku-invite uzwelonke Women's Movement. Sayifumana ke laa ofisi kanantsuka kamama unantsika umeya, u-executive mayor umama unantsika uzonke ngenxa yoba ebhizi. Naye ke uza kuba kunye nathi namhlanje. Zikhona ezikhomfemileyo, zikhona bezingekakhomfemi esizawudibana nazo on the venue.
but sinombulelo kwezi stakeholders ngento yokuba intsebenziswano sisithi into yokuba mazingadinwa xa kukho ii-platforms ezikumila kunje zikwazi into yokuba zize oluntwini zizisa ithemba eluntwini, zizisa inantsika amazwi ubulumko, amazwi enantsika wenkuthazo wena sisi wam kwinantsika kwii-community sihlala kuzo. Siqulunqa ke le nantsika sisenza le candlelight sicelwe yifemeli yapha konantsika kwamakheni ngale nantsika candlelight kaVuyokazi thina senza i-awareness. It's a candlelight but eyi-awareness apho injongo yethu kukho into yokuba xa uyile phayana ungaphumi unantsika ufana nokungena kwakho. Sibafumene ke nabefundisi inantsika asibathumeleyo inantsika invitation inantsika i-ministers fraternal because of akho nto esinokwazi uyenza ngaphandle kwabo because ezinye izinto we noticed into yokuba zi-spiritual. Now siyacela siyabongoza and sibakhuthaza into yokuba baqhubeke torho basebenzisane nathi, uluntu lwalapha eMiddelburg luyabodinga. All right. Sijonge amaxesha kulindeleke into yoba nizawube niqala ngabani ixesha sijonge nevenue, Mr Coletta? Inantsika sizawuqala wena sisi wam i-5:30 namhlanje before evening, 5:30. I-meet-up point yethu izobasa ngaseLibrary kwaNonzame. Then at 6 o'clock iprogram ye-candlelight izawube iqala enantsukweni endlini wenumber 24 Njamini Street. Izawube iqala iprogram yethu ngo-6 o'clock. I-meeting point yethu sidibana 5:30. Iprogram yethu ke izawuqala kulaa meet-up point. Asidibani nje phaa but ke ngoku we're gonna create isekile sibambene singabantu abatsha njengoba iintliziyo zethu zidandathekile ngoba ayilaa femeli yodwa elimeleyo, silimele sonke. Naxa ke ngoku singakayiqwalaseli ngoku until umntu ade alimale phaa kuye nantsika kubekho umntu olimalayo phaa kuye endlini silimele sonke. So now laa program iqala 5:30 yiprogram yomthandazo, yiprogram yokubhreyika inantsika yonke le nantsika yenzekayo apho sizawube sibambene khona ngokwesekile. Kubekho utata esimu-invayithileyo ozazothandaza. Then from there siya enantsukweni endlini kuyoqala inantsika enye iprogram ngo-6 o'clock wena ma. Nkosi kakhulu Mr Coletta, siyabulela tata ngexesha uthe wabeke usipha lona. Sithembe neprogram yenu ngayimpumelelo. Ndabulela kakhulu ma, ndabulela Nkosi kuluntu. kakhulu. All right. Phulaphuli ke nguye ke uSinethemba Coletta kwi-Hope Hub eMiddelburg nalapho besithetha khona ke nge-candlelight visual namhlanje kumhlaba waseMiddelburg.